warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa taala. Nasaba iya wenniewe kita sudah memasuki hari ketiga di bulan Muharram. Iyako mabbicara keistimewaanki, sitongenna engka eppa uleng diistimewakan oleh Allah. Disebut Asyharul Hurum, yang pertama adalah sitongenna sitonra tellu. Bulan Sya'ban, Ramadan, Rabiul Awal, bukan, Rajab, Sya'ban, Ramadan, yaitu bulan haram. Engka ciddi terpisah, itu Muharram. Jadi, ini yang bulan disebut bulan haram. Engka tau panrita makkeda, itu karena peristiwa haji. Di situ dilarang berperang. Ya, nasaba peristiwa haji kan, Rajab itu sudah berangkat haji. Orang-orang dulu. Ya, ko Rajab, jokka memang ni. Itu Sya'ban, kemudian Ramadan. Itu kan Ramadan bulan puasa, sehingga tidak boleh ada peperangan. Nanti ini pulang dari ibadah haji, itu bulan Muharram. Jadi, itu supaya perjalanan umat Islam pada waktu itu tidak diganggu. Tapi ini menjadi bulan haram. Iya ko yang kedua disebut juga, katona teppuki lalenna Korang malebbina Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walayalin asr." Yang disebut di situ 10 pertama bulan Muharram, yang riaseng ini nanti sampai ke Asyura. Kemudian yang kedua, 10 pertama di bulan Zulhijjah. Kemudian yang ketiga, 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi 10-10 essona. Istimewa itu. Attuangenna esso makanja. Magi na to makkeda esso makanja, nasaba hari itu adalah hari yang istimewa narekko makkasiwiangngi. Termasuk magampang itarima paddoangengnge. Nah, amalan ini, iya ku iya makokkoe, iyanaritu 10 pertama bulan Muharram. Jadi mappammulai, kan onna makkadaka ulenna to, ulenna makanja. Jadi amalan aga makanja iya kibbua iya selalenna siulengnge. Nomoro siddi, iya ko tulle appuasa, mappuasa, appuasaki. Istilahnya tapegaiwi puasata okki lalenna uleng Muharram. Ko de tulle mappuasangi siuleng bujuru, mappammulai tanggal 1 lettu tanggal 30-na Muharram. Siddi tona lettu 10-na. Makkiro. Ko de tulle ya, appuasaki. Jadi ko de tulle, makkadakana, ko de tulle mappuasangi siuleng. Okko tona 1 lettu 10-na. Iya ko de tulle okko 1 lettu 10-na Muharram. Duangngesso. 9 sibawa 10. Edo. Iya ko 9-i makkadaki puasa Tasu'a. Iya ko 10-i makkadaki puasa Asyura. Nasaba kaje basara. Iya ko tis'a sembilan. Iya ko asyara kan 10. Makanya makkadete Asyura. Jadi kan hari ke-10. Jadi iyaro 10-na Muharram magi na istimewa di kalangan umat Islam. Sitongenna tennia sellengnge bawang, sininna nabie napaturungnge Puang Allah Ta'ala, maegangngi, de to nakkeda iya maneng. Kebanyakan nabi mendapatkan keselamatan ataupun keistimewaan bertepatangngi 10-na Muharram. Makkiro. Jadi, iya ko to melo, istilahnya ko to melo mabbicara esso makanja, Ko to mabbicara esso makanja. Aga tania je ro esso di, wettu. Apa iya ko esso belum tentu makkeda esso aga natujui. Wettu makanja, de tu mabbicara esso, apa ko esso kasi ni Salasa, Rawa, Kamisi, Juma, Sattu, Aha. Mabbicara esso, iya tu mabbicara wettu. Iya ko wettu kaminang makanja, 10-na Muharram. Kaminang makanja, narekko ibicara ko lalenna siulengngewe. Iyana ko to mabbicara sitaung patampuleng. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Kemudian Muharram. Eppa uleng disebut uleng bulan haram, makanja. Iya ko itanda sia gagaewe, lai persempit i. To makkada engka sinapau ko orangnge makkada walayalin asar. 10 essona, 10 wenninna. Kega iyaro, iyanaro nak makkadaka, tanggala 1 lettu 10-na uleng Zulhijjah, tanggala 1 lettu 10-na uleng Muharram, tanggala 20 lettu 30-na Ramalang. Iya, 10 terakhir bulan Ramadan. Itu istimewa. Iya, ku iga tellokko si uleng Muharram, 1 sampai 10, iya ko melo ipersempi, 9 siba 10. Tapi iya 9 e sitongenna e, magi ni appuasang. Nasaba iyaro nabitta, wettunna natanai Israel e, iyana mamusu e makkokoe. Itu, iyana mamusu e makkokoe. Natanaiwi Israel e, pa mappuasai. Makkada magatosi ko mappuasa okko 10-na Muharram e. Makkedai, sukkuruki, itu ro. Sukkuruki nasaba ipassalama'i nabikku e. Kan Nabi Musa ipassalama ko kajarana Firaun. Ba iya je tu Nabi Musa lailellungi. Ilellungi na okko tentara. Apa mappallalangi, mallagai anak gurunna Nabi Musa sibawa anak gurunna raja. Napallalangi. Na iyaro batena pallalangi apa tau mawatang. Nakkatenniwi limanna nappa naddempereng. Pa itu Nabi Musa ko nakunciwi badanna, messu bulu-bulunna ko wajujunna. Tau liwa watanna. Engka lalo ko riwaya runtu makkeda ko nakunci badanna Nabi Musa, tarakka palona. Itu, iya, tau pa watanna itu, itu ampai nakkatennimi naddemperengngi. Naddempereng toi iyaro wawanna ro, kan napallalangi. Tapi batena mappallala naddemperengngi. Jeppui naddemperengngi. Iyanaro anak gurunna raja okki batu teppa. Iyanaro namate. Itu. Iyanaro nasabari naisappa nailellung. Nabi Musa natu ilellung. Tasi noloi, de memettona gaga pattulung sangadinna pattulunna Puang Allah Ta'ala narennuangeng. Apa tasi yolona, tentara mappulo sebbu monrinna. Iya ko idi makoaro makkada nasiborongi te. Iya ko torrewa, manessa di mate, mate lai jemmuki. Iya ko to maju to mate labu, apa tasi. Okkoni ro nakkada anak guruna, umma'na Nabi Musa, "Musa, manrasani tu, apa ilellu siba umma. Nasa manrasani tu Musa, tau mate na tu, apa mappulo sebbu tu tau palellungnge, tasi loanna tu yolo, Laut Merah pekkoni." Makkeda Nabi Musa, "De, engka mopa puakku." Iyanaro nillau Nabi, nangillau doang Nabi Musa. Na pas 10 Muharram iyaro. Itu kan. Iya. Jadi, iyanaro naisuro Nabi Musa mabbampangi tongka'na. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Aga hubunganna tongka'e sibawa tasi?" To? Iya kira-kira. Aga hubunganna? Iya ko tongka iya bampang nakkeda wae tasi, ai dega ilimpa lagi de memetti. Apalagi ko tongka mi iya bampang. Tapi iyanaro yaseng mukjizat. Jadi makkeda demi na melo Puang Allah Ta'ala paturungi pattulunna lokko atanna, ko degaga usahana. Ah, iya nabicara gurutta. Pada mi Maria wettunna najajiang Nabi Isa ko Baitallahmi, makkunrai de nengka nagessai aroane, meming mana, degaga tau nasibang. Gitu. Ipadde, isuroi madde, pa makkeda, "Makkunrai macarepa je iye. Maneng ka anak dara mattampu na dega lakkainna, ale suro madde." Iyanatu nadde lokko Baitallahmi, tau matoa wettang isuro madde, mallalo kasi. Leppanni ko Baitallahmi, apa tau manguriwa na rodena nissengi alena makkeda meming mana. Mapeddi wettanna leppanni, okko to karoma sanre, okkoniro najajiang Nabi Isa, koniro Baitallahmi ro. Onronna Nabi Isa jaji, jajiwi Nabi Isa, maliwasengngi Maryam. Apa tau silalona mimmana, maega darana legga, madodong nyawa, macinna manre, macinna minung. Na degaga tau. Pekkoni makkedai Puang Allah Ta'ala, rongko iya tu karomae. Makkeda gurutta maneng kai suro rongkoi karomai tau silalona mimmana tau mapeddi wettang. Maga mapeddi. Matennai paturu bawang na ero bua karomai taddenna bawang nanrei. Makkedasi gurutta, "Dena melo Puang Allah Ta'ala pake dalleki atanna ko dega pakkaresona." Nah, jaji suro rongkoi, de tania limanna napake, apa alani gare dasare. Batakkaluku melo irongko makkuana taddenna buana de nalakkalengnge, apalagi makkunrai-kunrai, na silalona mimmana. Lekkana mi tania limanna napake, lekkana mi naggesokang, nadunu buana karomae. Makkeda to panritae, tania toje tu galakna tauwe nabutuhka Puang Allah Ta'ala. Demi nacocok ko dega bate limammu. Ena tu makkeda ko to makkareso, jamona talliwe-liwe. Ipassalewe latu tengah benni de memang matinro matae. De tona ko atu. Tuanganna biasa-biasa mo. Iye. Apa iya tu leteanna dalle de mi na pake dalleki Puang Allah Ta'ala tau cia makkareso. Akkaresoki. Ya japa mula jawa akibuaki jama-jamang, iya nangkena letei dalle. Makko maneng mitu nabie. De namelo Puang Allah Ta'ala tulungi nabinna narekko degaga lalenna. Kega lalenna? Nabi Musa tongka nakkatenni. Apa iya mani tu makkatenni tongka e? Iyana tu mabbampang okko tasi. Nabbampangi okko tasi e tappa tappue. Iyanaro nolai. Iya kene engkau pi tongkana Nabi Musa makkokko nyameng paga. To me makkibua jambata tappa jaji. Itu. Jadi iyanaro nabbampang, nolani macekka. Tapi iya Firaun e naisseng makkada tau jago ji iya Nabi Musa tau itulung. Iyanatu ampai de namelo, de napodang anak gurunna makkada leppakko, aja mo terru. Labuki konnoki, ite naisseng makkada to labu kon tono okkoe. Apa iya Nabi Musa tau itulung, tau itarima doanna, naisseng matoje. Tapi natahangi nyaranna, macai malaikae. Malaikae macai. Iyatu ampai, Pak. Saya dapat itu di kitab risalah. Iyatu bahaya to ko iyatu malaikae makere-kereng okko idi. Itu ya jaja lalo tapakere-kereng malaikae. Malaikae macai naseng salama i Nabi Musa, salama iye. Narekko de niakkalengi. Iyanatu ampai narubai pakkitanna iyaro nyaranna Fir'aun ro. Na ida makanja laddai hanita iyaro nyaranna Nabi Musa. Makanja laddai. Iyanatu nalengi bettuanganna nakalabui matanya. Itu karena malaikat. Narubai alena mancaji olokolo, naita iyaro, iyanaro napoji ladda iyaro nyaranna ro Fir'aun naita. Iyanaro naccuri iyaro nyarangnge. Makko mani batena Nabi Musa tuppui na de namelo. Tuli jokka matteru gangka no tasi'e. Iyanatu nalabu. Tapi labui, depa namate, apa toli kampa niro. Jadi makkedaka iyaro, berarti de nissennangewe. Toli kampa niro meni labu, nappai makkeda mateppa na okko puanna Nabi Musa. Jadi tapi okko mani tigerro na monro nyawana nappa mainga. Iyanatu nakkeda tau panrita. Iyana poso mani, cau mani, nappa toba. Sebetulna, betulna, sijakka mani nyawana nappa toba. Ai, tapi itarima moero. Makkeda mateppa'na, dan itulah sehingga jasadnya masih dijaga. Iya, dinampakkan itu. Jadi, agguruang ro maraja, Pak, Bu, makkeda, iya ko engka gaga akkaresoki, aja tapatturennu. Iya miko dena gaga wedding yonroi makkuraga lianna sapuri palani istilahnya. Illau donni. Illau donni. Apa iya patu natembus tongeng paddoangengnge naseng tau panritae? Dan saya yakin itu betul. Iya patu natembus paddoangengnge ko la haula wala quwata illa billah. De nabettu paddoangetta ko tania la haula wala quwata illa billah. Iya nengka mopa tonroi sanre, de nabettu. Iya nengka mopa disi di juta ko kantotta tillau doang millau dalle, natoli makkeda moki iya ko de gaga nengka mo adiku. Makko tu. Iya to. Tapi iya ko de nagaga, cappuni dio ko de nagaga dui, de to gaga dio ko bange, de to nagaga anu, natakko butuh laddeki. De nagaga tau wedding yonroi minreng. Maccenneni mattalipo maga de jega tau mepa pinrengi. Na to makkasiwiang moko Puang Allah Taala. Paling awali palata, iyanatu yaseng la haula wala quwata illa billah. Makko maneng motu nabie, de na iyewai, apa kene engka mopa laleng lesse lari, lesse mopa lari. Cuma de mi gaga nanola lesse, tasi lo yolona, massebbu toi monrinna lellungi. Jaji kega menola lesse de gaga. Okkoniro wettunna tembus paddoangengnge nasaba de mettona gaga naggangkulleangeng, de mettona gaga elo ullena, kecuali elo ullena Puang Allah Taala. Makkotiha. Makko maneng tu, namanya Nabi Yunus, wettunna nemma bale, aga mena pigau. Yunus bin Matta. Ha, aga mena pigau. Nabi Yusuf itarungku de gaga tau di mewaiwi, makotoi. 10 to Muharram tu nilappesseng. Yunus bin Matta massu pole perruna bale wettu, deje nakada Puang Allah Taala anrei. Apa iya napodaki de napodangi bale makkada anrei. Mate Nabi Yunus, makkadami Puang Allah Taala, emmai. Gitu. Maka ketombang mak pabbura siba manre. Jadi ketombang pabbura garepui. Iya ketombang mak pabbura iya mak malibui. Makitu jadi laipodammi balewe makkada emmai. Apa iyanatu Nabi Yunus, Nabi paccoddokeng. Iye, paccoddok, coddoknya tumpai madde. Itu, makko iye. Nulle ka paddawa ko kampong ta makkoro. Pake target, makkadai. Iya na de mumainga gangka seko assona, lau salaiko. Biasa ki runtu tau makkoro. Biasa runtu tau makkada de. Kan nacaramai iya na guru anunna, ummana, wawanna. Makkada iya na de mumainga gangka seko assona, lau salaiko. Bettuanna, nalengi jangka. Nalengi jangka. Iyanaro nakkada, apa iya ko nadakwaiwi umma'na, oh, ega pabbicaranna. Engka metto tau makkotu, iya ko idi caramaiwi, oh, ega pabbicaranna. Wah, sabanna to mita suruga, muliwakkai suruga. Makkotu, anggotana Nabi, apa makko itu sampai madde, nasalai umma'na. Nasalaiwi makkada, nena tu nillau, makkada tapitangi po pacala, apa de na mateppe. Madde ni. Purani nale jangka tellungesso na de natoba. Nasalai. Nasalaiwi. Sisenna nasalai, menre. Menre ni allunge mapattang, menre ni anginge. Nappai makkita maneng iyaro tau purana dakwai nasawe tongeng nasange Nabi Yunus e. Nabi tongeng nasange, tongeng nasange, nappai millau doa, addampengi, Puang. Nappai mau mateppe, apa nita manenni paccalangi muba, nitani allunge mapattang melo, pada ko melo maruttung, engka ni anginge pole, nappai millau doa kada toba. Jaji dena jaji calla. Tapi takkala coddo ni Nabi Yunus madde, mabbiangngi alena lokko wiring tasi'e, nappa menre ko kappala'e, sisenna menre ko kappala'e, lolo kappala'e, dena mabela kappala'e, lolo na leppang, leppang. Naso nawise ni naga ni dede cessa lonronna. Akkana tura yaki bua, makkada yoki maneng yasenna tekko kappala'e, nappa yundi. Nigi-nigi buang asenna ku ilotti, iyanaro isuro no. Sisenna lai goccang, nassu ina asenna Nabi Yunus menre, nasa makkada iyaro nahkodana, ai sala goccakko. Tolaiwi, aja tau kanja iyatu, dena mungkin iyatu passabari na dena, na tau pakanjana tu. Tenroi pemang iyatu, goccang pemang. Igoccangi na asenna mo buang. Kedua lai buka asenna si, makkada ero nahkoda de, ulangi pi. Amena ya goccangi. Nalengi na pertama na goccangi. Nite nabukka ina asenna si, makkadani. Aja na mugoccangi pemang ya pallupa no. Karena iyattiami mettoi. Naro itahang ko Puang, lupa no, iyanatu namma ibale. Iyanatu nangka paddoangenna, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Magai nabaca iyaro? Nasaba nemma ibale engka makkada kapitu ibalewe, pitu bale memma i. Nemma iyo bale, nappa kasi bale loppo memma iyaro balewe, nappa si iyaro pitu susung. Pitu susung iyaro balewe ro. Iyanatu nakkada iya ko mallapi-lapi, massusu-susungi masalamu, iyana sikkiri mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apa dena mungkin tu engka masalamu ko degaga agaga pura mupigau. Engka mi tu makaleleang. Apa Yunus na makko? Yunus bin Matta na. Alena makko manessa nabi, nasalaimi umma'na, bettuanna engka mi je tu masalah, mpai pura mujama, mpai pitakko sussa, bacani ya he. Toba no, tapi toba na leleang. La ilaha illa anta, degaga Puang sangadinna ini Puang. Subhana, maha suci, inni kuntum, wangakui aleku he, minaz zalimin, ya gau bawang aleku he. Jaji, iyaro, iyana riaseng toba, tania istighfar. Yasengnge toba. Iya ngakuimi alewe salah, iyana riaseng toba. Ikere, la ilaha illa anta, angakui jo Puang Allah Taala, degaga Puang sangadinna idi Puang. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Engka ka gau bawang aleku he. Iya asolangi aleku. Jadi, iya ko de tassempajang, idi pura mappangewasi balakkaita, pura tanannaki baineta, anakta engka masalah. Angoloni, taingerrani kesalahatta, nappa makkedaki, Puang, iya je tassala. Macai bawang haje ronna. Itu bettuanna tappa menre bawang sia emosikku. Iyanaro tanu tapangolo, abbicara ogini. Itu, iya ko meki pake barakka'na Nabi Yunus, iya tapakeni, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iya. Angakui Puang Allah Taala, iyana riaseng toba. Iya. Makuitu ampai ipassalama tiro, 10 to Muharram. Ita kere. Nabi Yusuf massu pole penjara, 10 to Muharram. Apa itu Nabi Yusuf? Nabi ambo'na Nabi Yakub. Massilessurenna Nabi Yusuf, Nabi to. Yawa maneng ya Nabi. Nabi Yusuf na tu pa yabbeangngi ko silasuranna pano ibungnge. Makkedai gurutta, iya tu Nabi Yusuf, nasaba malada ipojo ko ambo'na, wettunna lai padde yabbeang Nabi Yusuf, engka makkeda 40 taung, engka to makkeda patampuleng. Tapi iya ko iya wanu sedding, patampuleng, kuyakini tu 4 bulan. Patappulengngi ambo'na Nabi Yusuf terri. Terri Nabi Yusuf itu. Liu ko angkanguluangnge terri, tuo batu kau-kaue. Onro laddana bersedih, angkanguluangnge nonro ye liu, tetti wae matanna, tuo batu kau-kaue okkoro. De to pakapa ga baineta idi terri gangka tuo batu kau-kaue ko angkanguluanna. Wae matanna patuo iyaro batu kau-kaue ro. Onro tana kasi terri, nasabari tu nabuta matanna. Iya. Terriwi tu. Jadi, makanya tu engka tu paddoangenna. Nah, itu. Makkeda aga nabacani parewaka pakitanna. Iya, katu kokorangnge, tasappa iyaro. Jadi 10 taung Muharram. Jadi Nabi Yusuf, Nabi Nuh, kemudian Nabi Yunus, Nabi Ibrahim, wettunna itunu, 10 to tu Muharram nassu, kemudian banjir Nabi Nuh, 10 to Muharram, kemudian Nabi Adam, itarima toba'na, 10 to Muharram. Jadi makkedai tau panritae, ina iya 10 Muharram esso makanja ladda, wettu makanja ladda. Iyanaro niat puasang. Dua agaga isurongngi, mappuasa sibawa massidekka anre. Appanreki, iyanatu ampai mappeca tauwe. Mappeca, peca pitung rupa. Engkani loka lolo, engkani kacang ijo, engkani cempe, kamaneng pokokna. Yang penting pitui. Makkadami okko riwayat e lao runtu. Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Iyaro tujuanna, ulangi pemeng, supaya tapahangi. Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai umma'na pammulangnge lettu kama lino. Appalanna, ko mappanre ko 10-na Muharram, engka riwayat rampei, walaupun mengatakan itu hadis dhaif. Tapi demi fadailul amal. Yang kedua, makanya appuasaki nasaba isussui dosae sitaung labae. Nigi-nigi mappuasangngi 10-na Muharram, yaddampengengngi dosana sitaung labae. Iya wettunna 9 Zulhijjah mappuasaki sitaung mangoloe. Kan makkiro, yang kemarin itu, ulan riolo kan, 9 Zulhijjah, puasa Arafah, sitaung dosa yaddampengi tapi yoloe. Iya ko Muharram 10-na, sitaung dosa yaddampengi tapi imonrie. Jadi 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Untuk 9 Zulhijjah kemarin akan datang. Iya, iya 10-na Muharram yang telah lalu. Sitaung dosa nasusu. Berarti sessomi mappuasa. Ina, maupa ladda ki hako tulle mappuasa. Esso aga je ro natujui matu? Aha ya. Esso Aha. Esso Aha natujui. Iya, tanggal 6. Iya, jadi tausahakangngi. Makkuye. Makkeda mape nangka to mappuasangngi aserana, Ustaz. Engka to 10-na. Iyaro aserana makkedai Nabitta, mappuasa tokki, pa nitani umma'na kaum Bani Israil, umma'na Nabi Musa kada, magi mappuasa, makkedai pasalamai nabikku, makkedai Nabitta, iya lebih berhak sukkuruki iyatu. Jadi napodangngi umma'na kada to mappuasa ko 10-na Muharram sebagai tanda kesyukuran. Jadi iyatu 10-na Muharram puasa sukkuru. Makkedai sahabat, itu rencana sahabatna Nabitta. Nalengi saran Nabitta, napodangi, "Ya Rasulullah, de toga nasengi Israel matu kacio-cio. Apa alena katu lima puasa memang, tau-tau. Idi mi nappaki memang puasa. Makkeda kammai idi kacio-cio. Apa alena la yolo jamai. Makkeda pada-padaki mappuasa 10-na." Makkeda Nabitta, "Iya ko malampe umuru, malampe sungakku, udapi tau pemeng, wappuasati aserana." Nah. Jadi ko malampe umurukku udapi tau pemeng, Nabitta ro makkeda, iya ko malampe sungaka udapi tau pemeng, wappuasati aserana, tania 10-na bawang. 10, 9 dan 10 Muharram wappuasang. Dena nadapi Nabitta namate. Dena nadapi tau pemeng. Iyanaro nakkeda tau panritae, niga melo pabolei minasanna Nabitta. Lo? Apa pura naniakanni untuk melo mappuasangi aserana, tapi dena nasempa nadapi namate. Makanya makkeda niga melo pabolei minasanna Nabitta appuasangi aserana. Nah, itu. Jadi sogaro natuji aso Sattu. Iya. Tabbagi dua ni pendapat. Perlu ni upahangi, pikkinanya. Makkeda iyaro Nabitta mannia mappuasangi aserana supaya dena pada puasana Yahudie. Jadi iyako tujuanna supaya dena pada, namo tania aserana, wedding 11-na. Jadi 10 dan 11. Apa iya kan Yahudi mappuasa 10-na, meni supaya tidak sama. Makkeda, iya ko akkeda aserana 10-na atau 10-na siba 11. Iya ka ko 11 natuji sining. Na duani nakenna cidi meni jama. To? Jadi engka kama makkeda, tania tu bang aserana, namo 10 siba 11 atau 9 dan 10. Yang penting de to pada Yahudi makkeda 10-na baya puasang, apa meloni ko dena to pada. Makiro. Paham ya? Jadi iyami tu ampai berbeda pendapatna ulama e. Engka makkeda, appuasangi, yang penting berbeda. Iya. Nalani, idi mani matu ro, kega metola. Itu, iya ko siningi makanja ni. Itu. 10-na Muharram, mappuasa sibawa mappanre. Lo podangi di bapak-bapak, tenna ibu-ibu podangi. Bapak-bapak iya. Tatambaiwi di balancana baine tau koro 10-na Muharram. Laisunnakengngi, nanjurkangngi Nabitta. Ya, itambai di balancana. Sidekkaiwi baineta, sidekkaiwi anakta. Elengi passidekka. Nanigi-nigi tau lomoiyangngi passidekka lokko keluargana, okkoro 10-na Muharram, lailomoiyangngi dalle'na gangka sitaung mangolo. Itu barakka'na. Iya, ko biasa talengi di baineta di balanca 10 mi sabbu, paggenna ni 50 sabbu. Iya. Itu. Iya. Manrasa ni bapak. Itu. Iya. Siapa yang menambah nafkah, nafkah istri ditambah. Iya. Alengi nafkah. Anak-anakta sidekkai, anak yatim kongka, anak-anak wedding sidekkai, 10-na Muharram. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, para ulama menyuruh maga mappeca. Iya ko tatambai di balancana, masagena nalliangeng ala untuk mappeca. Magi napeca isurongi, nasaba iyaro de nasiaga ongkoso'na namaega nalauwi. Masawe. Iya. Jadi tau sogi aja na takacio-cio mappeca. Tau kasiasi mi tu isuro mappeca, apa isuro massidekka. Gitu. Jadi tau sogi appanre sukkuki. Nah, ina tu ampai mappangajian mana tu te biasa 10-na Muharram, memang mappanre. Iya. Padahal de iya tu anunna passidekka mi surongi ko tu. Idi mani berupa makanan, berupa uang. Pokoknya sidekkaki, mudahkan, mudahkan di situ. Anak-anakta talengi di koro belanca. Ya ko biasa na tali masabbu mi sesso, paggenna ni 10 sabbu sesso. Makkeda anu nak barakka'na 10 Muharram. Nah, napahangi kada wah, lebbi di ko se magiro na mega. Iya, kada barakka'na 10 Muharram. Itu, jadi itu kuncinya. Engka to tu napigau makkunrai. Oh, mangelli passero, melli pattapi, melli bakoro, melli saji. Betul ko jero tamisa? Siaga pi menne? Oh, 17, iya. Iya. Iya jo parellu palempurengngi. Sitongenna ka wettunna tella lino, labu lino, iyaro kan Nabi Nuh, ya. Nabi Nuh isuro makkibua kappala, makkedaki di Nabi Nuh. Itu ko gurutta Kali Sidenreng, makkedaki itu Nabi Nuh. Itu Nabi Nuh. Isuroi makkibua kappala, nasaba melo terjadi tsunami. Iyanaro natemmel lino tella tongeng. 10 Muharram nappa sandar kappala'na, nappa matti wae. Naisuro penre anre ko kappala'na. Olokolo ipenre, sininna wawanna napenre, iyanatu napenre anre, pitung rupa anre napenre. Napenre ko kappala'na, iyanaro nanre. Na nadapi 10-na Muharram nappa metti. Metti wae, metti lempae. Na dena nasiaga nanre, na cedde maneng mani. Iyanaro namelo kasi nasuangengngi umma'na nasaba cedde maneng mani. Nillau doang, tapaggennekengnga Puang. Maega kasi wawakku melo manre, iya na dena nasiaga. Iyanaro nisuro pasipulung iyaro aga senna gandungnge, warra, resa aga ko mai, nasuro apa sipulungi. Nappa isuro nasui, pasigaru manenni iyatu. Munasui, tari mega waena. Nanasui iyaro anu cedde'e, napegai waena. Pitunrupa aga-aga napatama koro. Iya ko engka gaga nasu na mega waena mancaji pecai. Iyana tu magi na pitunrupa, nasaba pitunrupa memang tomi anre na bawa napacappureng manenni. Iya maniro napasigaru-garu maneng koro napatamai. Nanasui nataroi mega waena mancaji peca. Itu di 10 Muharram. Jadi, tau acappureng isuro mappeca. Iya, tapi engkai di nala tapauli tau panritata. Tau matoatta nala tapauli, sennuangeng. Mappeca, malomo dalle. Yang kedua pitu, mattuju-tuju. Macca to pakkalui. Apa mega toje tu tau matoae, napasigala-gala. Asso Salasa naseng. Aja lalu mappammula ko Salasa, asenna mopa sala-salang. Salasa, sala-salang. Degaga. Biasa engkero makkadaka, makanja tu ko anak-anak, idaftar roko sikolae, daftar Salasai. Apa esso Salasa tu napancaji Puang Allah Ta'ala paddissengengnge. Jaji ko to melo matuntu paddissengeng tu makanja ko esso Salasai. Iye. Wah, iya siaro nasa majami atu ko Salasa, Ustaz, asenna mopa Salasa, sala-salang. Iya maneng. Itu, itu. Engka tu, kedua tellu makkoro. Iye. Termasuk ni lontara itu kan, perlu tasampaikangi. Engka tu biasa tau napake wettu-wettue. Apa iya tiap lontara e, Pak, saya tidak salahkan. De usalahkan itu lontara e. Saya itu masih biasa membaca itu. Apa iya tu lontara e itu dibuat dengan satu generasi selama 80 tahun penelitian. Iya. Iya tu lontara e. Jaji iya tu lontara e, de tu nakkeda diakkibua bawang. 80 taung makkalu iya tu nappa jaji. Iya. Iyana tu ampai tomatoatta riolo. Namo serri e minisseng to makkeda de nalabu serri makkoe ko de namabbua. Aga senna jero pacci-pacci. Iye. Makkeda iyana de nabbua pacci-pacci e tu de nalabu. Iye, engka to tu serri yoko tu galungnge makudara, madingki-dingki daunna, mapute bunganna. Iya naita iyaro nasai macawe serrang. Engkani atu serri, serri ni nita. Engka lalo iya, Pak, keluargaku dan masih hidup sampai sekarang. Namo bere-bere ni setto. Lontara napake ro. Namo bere-bere ni lolo ni setto makkedai sekitar seko so nanangka busi loppo. Wah, iya ko nite bere-bere parurui tellona massu napenre yoko nu matanre nasang. Iya matu ko cappu i tellona, natamai tu iwa iya raseranna. Accana, lontara itu. Jadi itu pengamatan. Mega pake iya tu. Tanra bosi engka tu cenga, naitami posisinna anak ulengnge. Pai tu anak ulengnge lette-lette. Iya ko bunga mubba ulengnge nasa, oh, titti lokki ulengnge. Mega tu bosinna. Iya na titti lokko, ei, serratu maega. Gitu kere. Makkeda iya na titti lao rijang, ulengnge cedde. Ka tu ulengnge, ko mubba kadang miring begini, kadang miring begini, kadang begini. Na, bagaimana guru iya tu? Jaji tania iyaro, istilahnya tau panrita makkedami. Iyaro agagae tanra-tanra napitang. Tapi iyaro tanrae tidak mutlak. Iyanatu ampai makkeda lontara itu bukan ukuran mutlak. Pada maneng ilmu hikmah, Bu. Sama ji itu. Makkeda iya nengka tau anak pammulanna, anak pertama e. Nala tu sifat makanja'na ambo'na, tapi nala tu sifat majana indo'na. Anak pammulanna. Iya ko engka anakta pammulangnge tite gare. Indo'na tu naccuri ko ka sipa makaleleanna indo'na, okki tu maddekke. Te sipa makanja'na ambo'na, okki tu maddekke. Jaji nengka sipa'na indo'na misalna ko igoreng-goreng cammette, lette tu lokko anak pammulangnge. Igoreng anak pammulang tadi mengutu. Itu makkuatu. Jadi aga kekuranganna indo'e, engka tu ko sipa'na matu anak pammulangnge, okki tu maddekke. Kelebihanna bapakna, okki tu maddekke anak pammulangnge. Anak kedua sibalikanna. Sipa makaleleanna ambo'na, engka kutu. Iya sipa makanja'na indo'na, engka itu nala. Itu anak itu. Jadi itu hikmah, artinya bukan ukuran paten. Nala to tu dasar hikmah, makkeda iya ko anak pammulang aroane, ambo'na tu yolo mate. Iya ko makkunrai pammulang, indo'na tu yolo mate. Itu di hikmah itu. Aja mo tamaselang, ha? Aja mo. Ayo, makkeda nena atu la yolo ya. Iya. Aja tamaselang. Iya. Ini bukan ukuran paten. Istilahnya gurutta, itu kebanyakan. Iyanatu ampai makkeda misalna, anak pertamana mate, Makkeda, "Oh, natolak i ambo'na iye." To? Gitu. Kada natolak i ambo'na iye, iya matu la yolo. Makkiro. Jadi itu hikmah itu. Jadi bukan ilmu paten. Istilahnya kebanyakan. Iya, iya masaworoe. Ya, jadi nakkeda mutlak. Ya, jadi mau tamaselang ini. Kada iya aroane anakku, iya natu la yolo. Itu, makkiro. Iya, itu ilmunya. Ulama-ulama kita dulu yang ngaji-ngaji di mengajarkan hikmah itu ya begitu-begitu. Iya. Pada itu aseng-asengnya, Pak, ada semua. Tapi aja na urampe maselang maneng siki matu. Makkeda, iya. Rewa nape mallokkorona mangellie to? Banyak saya komparasikan itu ilmu, Pak. Biasa ka makkutana-tana, dua tellu tau onroi makkutana-tana, siruntu itu. Termasuk engka biasa baca-baca, bobo biccu. Iya. Termasuk ya tu ya, biasa usalahkan. Ya ko to mabbere selleng ibali pala lima, ka makkoro biasa to. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Saya pernah dapat itu, ternyata ada hadisnya. Biasa runtuk. Cuma itu tidak masyhur. Botting paru ka ro biasa nengka bo biccu, saya buka itu. Lau bacai. Sampai saya baca itu khitan untuk anak perempuan. Ada juga hadisnya. Aga je ro nasengi di Ogi, makatte. Apa selleng? Iya tu anak makkunraie lebih bahaya sitongenna narekko de nipaselleng dibandingkan anak laki-laki. Karena ujung kelamin wanita itu kalau tidak dilepas itu ujungnya, itulah yang kena hiperseks. Tidak bisa menahan itu. Makanya dilepas itu ujungnya, itu fungsinya. Jadi hati-hati ki itu untuk anak perempuan. Itu luar biasa manfaatnya itu. Itu mappasellengnge ko anak makkunrai. Iya. Yo pokok roane kan manessa, membersihkan itu. Iya. Pak iya tu khitan makanja tu ko massamangi akikah. Tapi depa dirulle di peratto. Itu ngesso jajina nanae nai sunna. Padahal itu yang paling bagus. Cuma de mina barani te, sekarang sudah ada alat yang bisa itu. Pakai laser ya. Sudah ada. Iya, ada yang alat sekarang itu. Setunganna cuma anu, banyak yang tidak mampu, de penullei. Iya. Kemudian, iya maneng nonna, nasitonra, engka melli passero, engka makkeda iya ko tapaulna, sero-sero ni pangkaukeng makanja, mujamai. Passero, bettuangenna tambah-tambahi ni mala madeceng mo, Pak, iya ko pada mui jama-jamamu tau jolo, sibe taung itu kan tau bangkerro. Iya. Iyaro pattapie, makkeda attapi-tapian ni, yasengnge pattapi tu ya, biar roppona. Bettuangenna abbiani pangkaukemmu, masalae mutaroi makanja, attapi-tapian ni. Nah, iyaro passarringnge makkeda mappepaccing, bettuangenna serri-serri ni jamu. Pumpadde i mabela, engka makkoro. Engka biasa uruntu, buku kecil itu. Itu dari Jawa. Itu dua bahasa, ada Arab Pegon, ada bahasa Indonesianya. Makkeda iya tu passarringnge nallie 10 Muharram, tapi ini tidak bisa menjadi anu. Cuma ini ilmu ini. Ini bukan hadis, tapi itu pengamalan para orang tua dulu. Iya tu passarringnge nallie ko 10 Muharram, de meto tu napake. Nalemmi paku nappakuangi okko yolona pintunna, nappa nagattung. Mepi matinro, nappa nala iyaro passarringnge nagilingngi. Naponriase i gemme'na. Eko passarring didi, naponriase i didinna. Napasanre ko pintue. Mate lampui. Tapi nissa. Pas, saya tambah sedikit. Jadi, makorona wasangnge makkeda, iya kona melli passarring tu, napasanremi ko pintue. Makkeda iya ko engka tau, engka pangeng menreki bolana. Nappai makalejja okko tu addengnge naseddinni. Iya tosi tu passero'e, de to napakei. Mepi matinro, nappa napacuru okko pante, aga nasadda bempana. Iya, supaya iya tu tauwe de nanrei paremma. Iya. Termasuk santet. Iya. Jadi iyaro, iya tosi tu pattapie, sibetu sajie, iya ko engka anak nasubbu kalimpau. Ah, iya tu nabampa. Jadi itu yang orang-orang dulu mengambil barakahnya 10 Muharram, melli alat makkoro, memang untuk barakahnya to ngami. Jaji tania pattapi makanja, tania. Tania to passero e makanja, tania. Tania passerring, passerring, pada-pada mana mau passerring. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitongenna tania iyaro bapak, namo sitongenna ko meki lo lettu makanja tero 10 Muharram, meloki mappamula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram, makanja. Iya, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram dipake massempajang, makanja. Tenna iyaro bang makkada aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkada passero'na makanja tania, passabarenna mi ko 10-na Muharram berarti barakahnya di situ. Pada ko Jumai. Magi sempajangnge ko Jumai, salawa'e ko wenni Jumai. Karena malamnya memang yang istimewa. Massalawa'ki wenni Kamisi. Pada-pada menemui salawa, tapi karena dia khususia. Makkiro. Jadi tapahangi jolo, ha? De na sembarang tu. Jadi engka karena tempat, engka karena waktu, engka karena keadaan, sehingga sesuatu itu diistimewakan. Makkuye. Bahaya mitu ko sala-salangi bate pahangi. Makkada iyaro passero e passalama ka, salah nitu. Iye, de na cocok. Sala-salangi. Tapi barakahnya 10 Muharram, iya liaro gagae. Makkada muda bana saba iya esso 10-na Muharram e. Onroanni passalama Nabi, esso makanja. Wettu makanja, to melli agaga. Mudah-mudahan karena makanja'na iya ke wettuewe, naccori nangka barakka'na gagae welliewe. Makkiro, itu doa. Iya ko namelli pasar itu, napasanremi ko pintue. Makkeda iya ko engka tau, engka pangeng menreki bolana. Nappai makkaleja okko tu addengnge naseddinni. Iya tosi tu passero e, de to napake. Mepi matinro, nappa napacuru okko, akan sada bempana. Iya, supaya iya tu tauwe de nanrei paremma. Iya. Termasuk santet. Iya. Jadi iyaro, iya tosi tu pattapie, sibetu sajie, iya ko engka anak nasubbu kalimpau. Ah, iya tu nabampa. Jadi itu yang orang-orang dulu mengambil barakahnya 10 Muharram, melli ala makkuaro, memang untuk barakahnya to ngami. Jaji tania pattapie makanja, tania. Tania to passero e makanja, tania. Tania passerring, passerring, pada-pada mana mau passerring. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitongenna tania iyaro bapak, namo sitongenna ko meki lo lettu makanja tero 10 Muharram, meloki mappamula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram, makanja. Iya, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram dipake massempajang, makanja. Tenna iyaro bang makkada aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkada passero'na makanja tania, passabarenna mi ko 10-na Muharram berarti barakahnya di situ. Jaji tania pattapie makanja, tania. Tania to passero e makanja, tania. Tania passerring, passerring, pada-pada mana mau passerring. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitongenna tania iyaro bapak, namo sitongenna ko meki lo lettu makanja tero 10 Muharram, meloki mappamula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram, makanja. Iya, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram dipake massempajang, makanja. Tenna iyaro bang makkada aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkada passero'na makanja tania, passabarenna mi ko 10-na Muharram berarti barakahnya di situ. Pada ko Jumai. Magi sempajangnge ko Jumai, salawa'e ko wenni Jumai. Karena malamnya memang yang istimewa. Massalawa'ki wenni Kamisi. Pada-pada menemui salawa, tapi karena dia khususia. Makkiro. Jadi tapahangi jolo, ha? De na sembarang tu. Jadi engka karena tempat, engka karena waktu, engka karena keadaan, sehingga sesuatu itu diistimewakan. Makkuye. Bahaya mitu ko sala-salangi bate pahangi. Makkada iyaro passero e passalama ka, salah nitu. Iye, de na cocok. Sala-salangi. Tapi barakahnya 10 Muharram, iya liaro gagae. Makkada muda bana saba iya esso 10-na Muharram e. Onroanni passalama Nabi, esso makanja. Wettu makanja, to melli agaga. Mudah-mudahan karena makanja'na iya ke wettuewe, naccori nangka barakka'na gagae welliewe. Makkiro, itu doa. Iya. Pada ko tollo Makkah, mega tau melli ko Makkah, aga sana nalli, sujada, na maka je balo ko Juppandang. Itu, de na pada, karena barakahnya dia membeli di tanah haram. De barakka'na mi nalallu. Iya ko sujada, namo sujada manipi, ko moko komi Makkah nalli. Itu, iya. Na iya ko meki melli oleh-oleh, maka ega ko Pasar Butung. Iya talokko no. De na tasilada, de na naonri bagasi. Iya, engka lalo jamaah haji. Tellungesso melo nangka massura memang ni barang okoro, kada ko peki memang ni okko tu. Ini barakka'na. Iya, makitu. Jadi, asalnya barakka aja itu ada nilai-nilai spiritual di dalamnya. Iya. Wajujue, nyana tu nangka, makkada wajujue ipake massempajang. Kongka baju-baju bunga iyalli tappa ipake massempajang, barakka'na. Iya, iya, makitu. Jadi, ero na bercampur itafaul, menjadi doa, kemudian yang kedua karena memang keadaannya yang menyebabkan di waktu itu diistimewakan. Iya. Sisapi pakkoling, iyanatu namega tau, Pak, makkada, pakkutana tama, makkada, iya ko ulang saja, ulang enneng. Iya ko ulang enneng ina to mattaneng, iya ko iduppa iya tu matu, aga senna, de nanre manyameng-nyameng, nanre mi masussa. Anu mi iyatu, Pak, makkada tulang enneng manenneng. Iya namoro nak wasa kada salah, salah, salah. Itu, iya mana itu nasa ulang enneng manenneng, iya ko matana ko ulang enneng. Manenneng ko tu mate tu kayak. Tidak. Kalau saya, okkoni tu nengka dasarna agamata. Agamata malingi dasar. Setiap yang kau mau lakukan, istiharakan. Apa dena pada-pada mana lete dalle'na tauwe. Engka tau assoe lete dalle'na makanja, idi assoe de gaga. Baja pinappa engka lete dalle'na makanja. Ita gare pammengnge, sigande lao mammeng. Siddi laleng nakaduai, pada-pada maddempa, iya mato pappanre bale nano ciddi tuli maggetta, ciddi tuli takkajanna. Pada-pada jamanna, pada-pada dena pada maggetta. Makko itu yasengnge dalle. Jadi istiharakan. Jadi tidak mungkin semua orang sama. Pada mi passarang wale'e, aja titana te mawale, mawale toki. De kamata sicoco idi, bettuanna de nakoro lete dalleta. Jaji sholat istihara ki jolo, iya ko makanja ni engkana patunjuk makkada, macenning atitta, bismillah ni, nasaba okko itu lete dalleta. Iya namega idi toko kampongnge, mabbalu apa kita, mangapa maneng, bangkaro iya lena. Iya, mabbaralli te, mabborong le maneng. De nakko, jaji de na pada mana lete dalle. Masing-masing Allah tempatkan rezeki itu dengan orangnya masing-masing. Iya. Jaji de na pada. Engka tu tau, Pak, mabbalu-balu beppa mi na madeceng. Engka to tu tau maddara-dara na madeceng. Engka to tu tau de to nanu. Biasa ita masing-masing ada jalur rezekinya. Iya. Majjai mi na madeceng, makkeda ko mappammula majjai. Aja to kaciu-ciu maneng. Mengapa kita mabbalu apa maneng? Oh, mappammula mi na. De gatarala. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang bisa kita petik. Jadi apa tala? Mappuasa, massidekka, tambai balancana baineta, makanja pada malam 10 Muharram ibadah yang dilakukan empat. Nomor siddi tabaca Qul Huwallahu aka 1000. Betul lai? Qul Huwallahu. Atau masela. Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Betul lai baca 1000, 1000. Assempajang sunna tasabbeki patanrakang. Betul lai? Sempajang sunna tasabbeki. Nappa ala istighfar, tellu istighfar tala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kemudian yang ketiga, sayyidul istighfar. Namo akka 11 mi tabaca. Nah, iya, iyanaro amalan tapi gau. Ko wenni 10-na Muharram, malam 10 Muharram. Iya. Jadi, di bapak-bapak ya, manaro tinggal raci dia, tatambai balancana baineta. Iyanaro baca.